Sanibonani, molweni ndinamkela kweSCTV ngesiXhosa. Uzethu ke guys uzityile iipilisi awazinikwa yinesi esibhedlele ngokungekho semthethweni ke phofu. Uzitye ke walunywa ke ezo pilisi emveni koba ke engafumananga support, then i-decision wayithatha apho ngoba i-support from umamakhe zangayifumani. Oyena mntu wayelindele uba ngamsapoti umamakhe bemphushela kude le naye ethi makabone uba makenze ntoni. So zimgulise kwanzima ke umamakhe wade wabe uyambhaqa, but umbhaqe late umamakhe uzethu. Ulunywe apha phambi konina, unina angamboni ecinga uba uzethu is because ukhulelwe, ungumntu ozityhafeleyo nje, kanti ziyaqala iipilisi sezimenza bengabikho rayithi. Wabe kungonathi ke ucela uxolo ngezinto azithethileyo. Vele besekuleyithi because uzethu sedisayidile wazitya iipilisi. Wabe sehamba ke emkhapha eyomlalisa kanti zizamluma ke iipilisi. Imlume ke apho ade wambhaqa kumamakhe esithi, hayi bo zethu kwenzekani watsho kum uba ziipilisi. Bathi bazofowunela iambulensi, kwacanto iambulensi izothatha ixesha wathi makufowunelwe uXolani. Xolani lowo ke uvele wayibamba ke ifowuni ehleli nabantu bakwamabandla ke. So bamthatha ke nyhani wasiwa ke esibhedlele. Bafika ke apho ke esibhedlele wa-athendwa kuzethu. Bathe ke besafika untomfi uthi ke ngulaa nesi ebeyinto nje ekrobileyo ke kaze ebona uba nantsi i-patient ingena and ngulo mntu ebemnike iipilisi. That means ke kwayena usengxakini if uzethu udisayide into yoba makatsho izipilisi ebezithathe phi. Bafikile ke nabantu bakwamabandla ke befika begijime bezojonga into yoba kwenzekani. Umama zethu uvele wababuza uba nifunani nina apha, because kaloku umntu ebezobathathile nguXolani yedwa. So belindele into yoba inganguXolani kuphela ozoba khona kanti bazofika. So bathe bethi ke bona nabo bazowanikeza isapoti uzethu. Wathi omnye ayikho le nto niyithethayo, nilibele ubana nimphethe kanjani umntanam. Ethi wena Thumeka ulibele into yoba ngoku wena kade umbiza umntanam nge-gold digger apha. So namhlanje sowuyamazi. Ethi ndicela ukunibizela nje-security size sizonikhupha niphume niphele apha because kaloku asiqale nini uba ngabantu kuni. UThumeka uthe utsho kanjani izinto ezithethayo because kaloku nathi usifowunele ngokusithemba ngeli xesha ubufowuni usithi makuziwe kuzothatha umntanakho. So ngoku awusayazi into yoba mafuneka sizothini apha. Hlathi ke nayo uye wangenelela ke sithi le nto bayenzayo ayizunceda, mabake bayiyeke le nto yokuxhuthaxhuthana. Umama kazethu ke uthe no, Hlathi awuzukwazi uthethelela inkosikazi yakho wena apha, uzawumyeka uThumeka athethe le nto ayithethayo but awuzumthethelela. Kuloo mzuzu ke uThumeka akahoyanga kwa yonke le nto ithethwayo. Into ayihoyileyo uthi nje size thina apha ngomzukulwana wethu. UXolani ke naye ude wangenelela esithi mabake bayeke le nto bayenzayo. NoThandeka wangqina ke sithi hayi kungcono ke babhetele kwinto ethi ke kuthandazwe mhlawumbi. Fikile uthe akho mntu uzothandaza apha, into ezokwenzeka kukuba nina nonke nindiphumela ngalaa mnyango nihambe. Ethi nawe Xolani ungahamba, ndiyabulela ngokusisisa apha. Esithi kanene sikweleta malini ngepetroli yakho lo sise ngayo. UXolani ke besithi hayi bendingenzeli loo nto, mna bendinceda ke. NoHlathi ke uye wacenga ke sithi cela sike sijongana nale into ngoku, siziyeke zonke ezinye izinto sike sibukana nale. But ke baenda phaa sebemka ke uThumeka ke bakwakhe. Then kwashiyeka uThandeka noXolani. UThandeka washiyeka esithi ke encokola noXolani into yoba ecinga uba yena ufikile uyayidinga isapoti. Waya ke kuye ke noba besebemkile ke abanye, wafika wazincokolela ke naye esitsho into yoba heyi uyayi-understand imeko akuyo noba yena engazange abe kuyo, but ke uya-understanda because umntanakhe lo. Ethi ke okwesibini imbi le nto eyenzekayo because nabo ngoku sebequqa esibhedlele, yaqala yanguLikamva yanguQhawe. Oko njena bengena esibhedlele bephuma bengena esibhedlele noYanga ngapha. Ngoku bakulena imeko kuye. So umamakhe ethi hayi bo utheni ungambali uzethu xa ubala uLikamva because nozethu wayesesibhedlele ngelaa xesha likaLikamva. Abe sisomnye hayi kaloku andiyitsho ngaloo ndlela wethu, uyabona, umcacisela ke. Hayi ke abe sencoma kufikile into yoba wena ubhetele, wena unayo intliziyo noko awufani noThumeka. uThumeka unentliziyo embi. UThumza ke yena ufike kwakhe into ekwatele ke kwatele uYanga onqunqe itapile neveji nangendlela angayithandiyo, eyiloo nto nje inolaka. Ethi ke aka-andasteyindi into yoba why ufikile ezobatritha ngale ndlela kanti bona balenza uxolo nozethu. UHlathi ke khange amphendule, uye wathula wammamela nobethetha wazothi ekugqibeleni hayi ke abesebuzwa mayibo kwenzekani ngakwicala likaFikile wena. Athi omnye andikhange ngakucala kulomnye umntu but akaxoki, ufike uthetha inyani. Wena vele zange ulicele uxolo kulo mntana kozethu, so usukwenza ingathi wena wenza rayithi. Hayi ke nanko ke sithi wena uabhizi uthethelela omnye umfazi apha ekubeni into iye yethu. So bathi watomnye it's not about loo nto ukuthethelela but ndithetha inyani. Andithi uthe mandithethe inyani uba ndiziva kanjani ngayo yonke le nto. Ndiyaxela ke unyanisile uFikile, zange simphathe kakuhle umntana wakhe. Ebeyinto ecaphukekayo ke uThumeka esithi ke imhesha ke uHlathi
ebhizi ke nqunqa ke ama-veggies. Omnye ihlezi ethi zangahanti iitapile ke zona ke. Wathi omnye, heyi ndehle Joseph, khawundehle. Esibhedlele ke guys ke uThandeka usephayana ke bathe besazincokolela ke noFikile. Kwabe sekufika ke udokotela efika ezobaxelela ke into yoba kwenzekani ngoZethu. Ethi ke uZethu ubezama ukukhupha isisu and usikhuphe ngokungekho semthethweni. And ke ngoku azipheli ke futhi nezi iindaba ezibuhlungu. Kukhona nje okunye okukhulu okuzayo. Khange ngakutsho bavele bamatsheka ke guys into yoba kwenzekani. Inesi kuntombi futhi imile phaa imamele yonke into eyenzekayo nge-result because nayo worried ngomsebenzi wakhe because kaloku nguye lo unikeze uZethu iipilisi. So asazi ke guys uba izohamba hambe iphele liphi na into. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.